Turaga na Ratu mai Dawasamu, na vanua vakaturaga o Dawasamu. Sa tiko saka tale ga na vanua veiwekani e Nakorotubu. Ni tiko saka na gone vuli, ni tiko saka vakalevu na lewe ni vanua. Au tauca saka tiko na vosa ni vakavinavinaka. Na vei keda vakaturaga vakavanua, keda vaki sa tiko kina na ilakolako vakamatanitu. Sa gusudra saka tiko na ivakalesilesi. Dabe saka tiko na turaga na minisita, na vukevuke ni minisita, na turaga na komisina, na komisina ni ovisa. Ira kece yadudua sara na vakalesilesi vakamatanitu. Era tiko na kedatou maliwa, sa gusudra saka tiko na vakavinavinaka ena veikidavaki vakaturaga vakavanua me kidavaki saka tiko kina na ilakolako vakamatanitu. Mai vakaturagataki saka tale tiko ga kina na noda soqo na siga levu nikua. Bera saka tiko mai na ilakolako, sa kerei saka tiko na nomuni veivosoti na turaga. Mai tawa saka tiko vakalailai Korovou, kena mai laurai saka tiko na nodatou valenibula. Mai laurai saka tale tiko ga na valenibula mai Lodoni, a mai vaqeavutaki saka tiko na loma ni vica na macawa sa oti. E vinaka ni sa da lako sara mai, mai da sota saka tiko ena bula vinaka. Ena kena mai dola saka tiko na tikotiko ni nasi qo i Dawasamu. Au vosa saka tiko na loma ni vica na macawa sa oti, noqu kauta vuku saka tiko na itukutuku ni usutu saka ni veiqaravi ni matanitu. Na tuvaki vinaka ni yago kei na bulabula ni lewe ni vanua e Viti. Oqori na vuna e solia kina na matanitu e dua na uma ni lavo levu ena tabana ni bula, bula kei na vuli. Na veiqaravi vakanasi sa matata saka tiko ena veivaleniwai e tiki ni veiqaravi bibi. Oqori ka vakatabakidua ena veikoro kei na veitikotiko vagalala. Ena dredre me tara na valenibula, me tara na valenibula lelevu ena noda veiyasana se tikotiko. Ia ena sasagataka na matanitu me vakarawarawataka vei kemuni na veiqaravi ni tabana ni bula ena nomuni tikotiko. Ena valeniwai saka oqo sa rawa ni ra qaravi kina na mavoa ka ra vakasalataki na bukete. Ra qaravi na tabaqase ka da vakasalataki ena lakolako, ena tiko bulabula. Me valuta na mate ni suka kei na mate sureti tale eso. E sasaga saka na matanitu me tara cake na vakatagedegede ni tiko bulabula ena noda tikotiko. Vakabibi na veikoro vakaviti. Dua saka na leqa levu sa basika tiko oqo na veitauvi ni mate sureti. Ka sa sivia tiko na levulevu. Sa sivia saka tiko na tubu ni dra, na mate ni suka, na mate ni uto. Ia era se yabaki gone sara ka dodonu me se kaukauwa na nodra veiqaravi, na nodra vuvale kei na nodra koro. Rawa saka ni da walia na veimate oqori kevaka eda qarauna na ivakarau ni noda kana kei na noda guta na tiko bulabula. Dau matau vei keda meda vakaweleweletaka na ituvaki ni noda bula. Eda sega soti ni kauwaitaka vakalevu. Ka sa da rui vagoi keda vakalevu ena kena qaravi na ituvatuva eso ni noda veikorokoro. E bibi saka gona kina na veiqaravi raraba ni tabana ni bula. Ia, eda rawa tale ga eda vukei keda vakataki keda. Qo ena ivakarau ni noda vakatulewataka vakavinaka na noda bula. Na matanitu e sa qarava tiko na nona itavi ena kena sa tara tiko na valenibula, na vakalevutaki kei na nodra saumi vakavinaka na noda nasi kei ira na vuniwai, kei ira na veiqaravi tale ga ena tabana ni bula. Oka saka kina o ira na dau veivakaleleci e gaunisala. Ia e bibi sara, bibi sara vakalevu na nomuni vakatulewataka vakamatau ena ivakarau ni bula e dodonu mo ni bulataka. Oka saka kina na itovo ni nomuni susuga, na nomuni vuvale, me qarauni ka tuvani sara vakamatau. Na valeniwai sa qo e Dawasamu, e matata vinaka sa tiko vei kemuni lelevu, e a tara na 1960. Ia na gauna se lailai kina iwiliwili ni lewe ni vanua ena noda itikotiko. A veiqaravi kina e 2400 Vakacaca na lewe ni vanua, dua na koronivuli secondary kei tolu na koronivuli na primary. E veiqaravi kina na nasi ni tikina. Au vakavinavinakataka na nasi ni tikina Dasamu ena nona maqosa kei na nona cakacaka vinaka vei ira na lewe ni vanua Dasamu ena tikina tiko o Burawai. Au vakabauta ni na sega ni yaga meu na tukunikataka na nona veiqaravi, o ni na kila vinaka sara na ivakarau ni nona veiqaravi, kemuni saka na lewe ni vanua. Ni gauna kece o ni gadreva kina na nona veivuke, e sa dau tu vakarau saka me qaravi kemuni. Na tauvimate kei na mavoa e dau yaco vakasori ka sa kilikili kina me tiko saka na kena dau ni veiqaravi vakanasi ka rawa ni veiqaravi ena gauna cava ga. Oya sa tiko kina siteseni ni nasi oqo me ra vakavaletaki vakavinaka ka me daumaka kina na nodra veiqaravi. Sa i koya na vuna e qaravi saka kina vaka na veivakatorocaketaki oqo, vaka da mai sarava saka tiko nikua. Kevaka eda gadreva me dua na noda dau ni veiqaravi vinaka, sa dodonu me vakarautaki tale ga na nodra tikotiko e uasivi me ra marautaka na nodra itavi kei na nodra veiqaravi na noda vanua. Au via vakaraitaka e dua na ka vei kemuni na veiwekani Dawasamu. Oqo saka na nomuni valeniwai me maroroi, mo ni doka, rokova ka karona saka na veigauna taucoko. Mo ni sikova saka mai na nomuni valeniwai ena gauna ni tauvimate saka kina. Na totolo ga ni nomuni laurai, na totolo tale ga ni nomuni bula vinaka. Bula vinaka, ni vosota. E dina taucoko ni tataqomaki e daumaka sara mai na wavu, sorry, ni mai Namavu. Kau sa kerei kemuni vakabibi na mata, veiwekani Dawasamu kei na vanua veiwekani mo ni cakacaka vata kei na vale ni nasi, ka vaka kina o ira na veitabana ni matanitu ena kena vunautaki na tiko bulabula. Ena vica saka na qaqa ni vosa oqo sa mai dolava saka tiko kina na tikotiko ni nasi, tiko saka oqo e Dawasamu. Vinaka saka vakalevu.